Asha jewe aborisi ngaha muri iyi minsi nomba ari biki biri kumba ko we mana yo canke n'Imana yankuye ko amaboko. Kumwe ibintu biguma bimba ko ntavyo nzi. Oya oya oya. Kuma widoga n'ibiki? Reka ni hatari, reka ni hatari mukobwa, karibu cyane, karibu cyane. Karibu cyane ijirani, ni hatari nukuri, karibu cyane. Reka ibintu habimba ko ahubwo ngira Imana je yankuye ko amaboko simeze nk'abandi. Gute none? Ni sawa. Amakuru y'iminsi. Meza. Karibu cyane. Ega naho muri aba banyinzi iri ngaha, umuryango ari uyu naje ndi ngaha. Kubera ntirirwa ngaha, ntumbaza ko muri ngaha. Bimeze gute? Rero ndirirwa je mbona byinshi. Ona kuri mugore wawe ibyo mbona ko je ndamwibonerako mana n'amayobera. Umugabo ava bitasigaye yinjiza abandi bagabo. Ejo yarazanye ubwo bugabo bw'uruboga. Yo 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 yo. Umfata ubuze urugabo rw'uruboga. Uruboga runini. Nyimba utarinjira mu nzu urabe igitanda baraye bavuga. Nturinjira mu nzu urabe. Oya koma uza amakuru menshi manza. Aho ubonye nende nza kubikubwira. Bitsa amabanga menshi. Ibyo byene byameheye. Ndasa kuvyigumizamwo. Ndayumva ku gitanda mugaguma ndumva igitanda ngo chaka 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 chaka. Ibyo bintu nibicankoresha rero kuja gusumbuka kuraba. Bana ngira igitanda carafunitse ugenda urabe. Ngo manze ushike ndabe nukure we basha uje nayo. Abagore bubu wapi? Umugabo apfa bagacasigara binjiza abandi bagabo. Iyo ngeso si. Mana yanje. Nibyo usanga karafunitse. Uca ugenda ugure rw'imbaho. Yo yo yo. Nakabaho nari nashigikije be nangaha ngo karagumije. Niko kabaye kamere kuva yo. Ubwo rugabo urazi ukuntu rwangana. Ntabwo ni ayo. Ibintu byasabagiye. Nawe naga ntahisha. Cyangwa bisabagije ko bisubiza uko byari. Mana yawe. Urakoze urakoze. Urarongora akazi. Sheri nibiki ko nagusize wicaye ku ntebe wicaye mu muryango. Ahubwo tubivuganire ino nage. Wewe nyumba no kwica noma nogirane. Wowe uva gute wewe ukomaze. Sha. Wewe. Asha, Asha. Shaka ubundagure, ugomba wice. Kazi bari umwivuriza. Murabone bundagura ushake wice. Zogekana kubita. Nukura dukanga. Ababanyi ngo bagomba kwice baba. Bundura. Shaka wice. Babarashashe banje nabonye abisi ni babi. Abisi nawe babara. Kumbe bagateranya. Sawa? Babarashashe wanje byaheze byo. Mahoro mubanyi wanjye. Nukuri n'amahoro. Iminsi myinshi. Nukuri n'amahoro. Iminsi myinshi utaza kunteramira. Ebana umunsi nteramiye ndabona no ku munwa. Reka. Muri kuramera twabwira utwo dukuru dushasha mu. Amakuru gusa. Si udukuru n'amakuru. Uvuze n'amakuru. Nakamara makwisi ewe. Ko umugore wameze kuki? Uwanje. Umugore wanje nzenze kameze neza. Aho wenyine uricara neza ukamenya ati umugore wanje ameze neza kweli. Ebana cyo. Yani nta nikimwe nikeka. Uriyumvira sha umugore wawe ntatoranya simukobwa ubuhoho yarazanye urugabo rw'isude ruganuku uruda ubwo rubyibushe rw'isuda kagore kawe ngana kurya karikorera abagabo baraho maze kubona baza mvuye cyo kunamira ku kazi ndabizi. Acyaro bamubeshye. Je simbesha. Abagore batinya. Je simbesha ibyo niboneye n'amaso wanje. Nyamara mubaye. Ndazobizi kwe. Nirwa ndicenga nubesha ngo nirwa bicenga. Ahubwo nakamama nabonye n'abagore n'akagore. Ekaye. Mugabo ndiyumviye neza. Abarundi baba baca umugani ngo bati ubugari bw'itasamye. Nawe utawubega ko vraiment. Oya nukuntu utawubega ko. Kuko uza wese arabega. Umugore wawe wese arabega. Ne marama yesi n'icyo cyo kuvuga. Okay. Sawa. Ahubwo kangende. Ngende nasange ngaha. Nta kibazo urakoze. Urakoze aho nyine icyo mubariyeho. Okay. Imana ntanzigo murakoze. Ahubwo ntimuhebuye. Ego vraiment. No tugire n'agashyamba. Nta kibazo. Yakaraza turahura. Sheri yangu. Shefu washavuye. Nashavuye. Nubona genda musezeye. None wewe wogenda gute usige mu gitanda utasezeye bisiguriye? Je ndaje kuvyura kubera warushye. Narirushye? Je ndaje kuvyura kubera nzi warushye. Je narirushye. Harya batugira tuyaga mu jeje ko ndakubwiye ko narirushye. Basi mbabari. Nivyo vya bindi nyene. Jewe ndasohoka nkagenda nawe ukiziza abantu. Usiga wita papoga. Navyo ndiye bikora byirengeza navyuzi. Je navyuzi. Kare gashaka wawigirisha ivyo. Jewe ndasohoka ukinziza inzu yote isigara akabara bagweramo ibiyeri. Kila muntu wose ngo mama pogai ngo ibigabo bibiri n'ibinini byibushe byibushe. Maniri. Hey, ayundi yaryoshye ihotora. Hey, ahubwo nako. Yo. Sani.